usah ado, ka Kurai Taji ado bana, ka Kurai Taji singgahnyo, ka dalam pasa, dalam daerah Paring. Iyo manamuah bana, ini bapasan urang nan lalu, nan tak ado-ado bana, urang nan lalu tak ado, nan sampai ati ado bana, nan sampai ati nan lah jauah, mangko takana lah punyo urang, dipangakan nenek dan abinyo den. Aden dinyo rangkak pilun di golori, manonton mangko di kacang goreng punyo mamuah, pula mati mangaleso, sabalah suok tunggu ati, film kumpul nani main. Indah yang naso manasan punyo rumah, roh tengah lampu ni, lampu mati tengah, lampu turuik, padahal malu dengan abah, tuan dan Kota wisata Bukittinggi, Pasa Bawah, jo Pasa Ateh, Pasa Nyoda, pakai jam gadang di tangah, balirik ikan tu agak suok, ka kabun bungo sado nan masuak bapa. Acara kanduang ibaraik oto kini awak rancak, pakai karaoke barabuik urang, nak manumpang sayang dek sopir, nak baumua kok dapek, sopir nan mudo barakalas, di bengkolan nenyai dan abinyo den. Den adinyo alah tabang si bangau putiah, panabang bayu tibo di bayu, patah tigo buah silanjuang, matoari urang ambiak ka tungga. Dak apakan nan bakocong jo kain putiah di baliak, nan kabila dalam kubua nan tinggai, tanyo, jawek urang Piaman, bapagadira-dira abang pulo, ambiak, pamagadang-gadang baisi, nado mudo baparahu tapi. Di jalan pakai pidaman kami, angin ulang tiang, batarung-tarung bodoh, ibu alana dinda, mana buangan tuan dan Tasabuik limo nagari, nan partamo lah Minangkabau, duo nagari Karang Sungai, yang katigo nagari Tanjuang, ampek nagari Sungai Patang, Baruah Bukik, Kacamatan di Sungai yang di sinan sakampuang. Kampuang ambo biduak upiah, pandayuang ditagak managih, tapi danau cinto bana, kasubarang badai tibo, ombak manggulung samiang kasih, tak ka sampai sabuah barang, agak sulik asa lai tibo di subarang bakayuah tangan, kaya juo di manyo kini. Oi, sabana laweh dunia angko tujuah lampih, pitalo langik 70, pitalo bumi, bumi di ateh, batu itam batu di ateh, pungguang ikan ka dari lahia. Awanyo bakato insan dalam mamawi, buruang pipik pado manguruang, buruang nuri, buruang nuri, pamaliang paham sangkanyo sangko, palabuahan ka tampek singgah, samantaro alah tu dulu. Ayolah mamak dari sana.